artificielle Tunisia Smart Industry Forum اللي يشوفوا دونك ورانا l'intelligence artificielle comme levier de l'entreprise. حضر معنا الآن كما قلنا معناتها cet événement il tourne autour des compétences tunisiennes dans l'intelligence artificielle qu'elles soient في تونس أو خارج تونس كما سمعنا قبيكا ماتي مري من كندا من أمريكا. يجينا الآن من سيليكون فالي السيد سامي برمضان فيس بريزيدون ايباي تكنيكال فالو. صباح الخير مرحبا بك بلادك. صباح الخير وسيم، صباح الخير المستمعين، بارك الله فيك. شكرا ليك، شكرا لقبولك الدعوه سي سامي برمضان. الانتليجنس ارتيفيسيال وين العالم من هذا الكل قبل ما نحكيو وين احنا من هذا الكل سواء ايباي ولا اللي تعرفوا غاديك في سيليكون فالي في امريكا اللي قاعد صاير. بون الانتليجنس ارتيفيسيال معناها مش حاجه جديده برشا، خاطر بدات سا ديبون شكون لي كومباني اللي بداو فما ريشيرش اوبيراسيونيل ومن بعد فما دي موديل ستاتيستيك معناها اللي تبدل. لانه في الانتليجنس ارتيفيسيال توا l'approche c'est basé sur le big data. Il y a tellement de données qu'on a pu collecter ou analyser que maintenant les algorithmes d'intelligence artificielle ça fait un effet complètement différent de qu'on a des petites solutions pour des problèmes recommandations, l'analytics prediction presque n'importe quoi avec. Si vous avez les données, vous pouvez faire les faire parler quoi pour n'importe quel problème. اليوم جوستومون انت قلت ماهيش حاجه جديده. اسكو ديجا اون في دوتر شوز خلينا نعملوا هكا ان باك اند فورث معناتها اسكو اليوم العالم ديجا في il est sur d'autres technologies. Et puis l'intelligence artificielle concrètement اللي اسمه فيك parce que c'est un petit peu ça le but. اليوم on essaie de vulgariser de pas de convertir tout le monde à l'intelligence artificielle mais نتصور اكثر سؤال يدور في مخ العباد وممكن برشا التحقوا بين توا ما كانوش يسمعوا قبل شويه شنو تبدل qu'est-ce que ça leur apporte en fait contre l'intelligence artificielle. C'est un outil comme notre outil. C'est un outil qui est assez récent. Ça fait beaucoup de recherches pour un peu l'adapter les systèmes, les problèmes اللي هما موجودين تو في الاندستري وفي الايكونومي وفي الترانسبور وفي السبلاي تشين. C'est une technologie جديدة معناها qui a permis à faire c'est plutôt de l'optimisation ou des problèmes qui n'ont jamais été approchés tellement il y avait de données autour نقولوا احنا الكمبيوتينغ باور اللي لازمها باش نجم تخرج منها حاجة. avec الهاردوير والكمبيوترز ولاو اقوى برشا والكاباسيتي ستوكاج ولات اقوى برشا. ces algorithmes maintenant ولاو عندهم معناها des applications qui sont inimaginable par rapport à 20 ans en arrière. C'est un peu ça, c'est vraiment un outil là, en fin de compte. Tout à fait. اليوم احنا لما اليوم un forum des compétences tunisiennes en intelligence artificielle. C'était un choix هما فسروا لنا قبيله سي قيس عليه معناتها توانسه parce que tout simplement on a des compétences في تونس وخارج تونس maintenant. بالنسبه ليك تعرف اقتصاد بلادنا نحكيو معناتها تعرف شنو لي مويان نتاعها تعرف شنو نجمو نعملوا comment on peut au mieux utiliser l'intelligence artificielle et ندخلوها. Bon, il faut adapter l'outil كيف للكونتكست اللي هي فيه. احنا مش جايبين ما نتصورش كان في تونس حاجنا بالانتليجنس ارتيفيسيال pour robotiser ou automatiser à outrance. هنا c'est plutôt pour optimiser des choses qui sont où on est مانيش كيما supply chain ولا كيما transport optimisation تاع last mile pass. Enfin les sociétés privées qui peuvent avoir des opportunités pour beaucoup de startups pour arriver avec des solutions basées sur l'intelligence artificielle qui vont créer de l'emploi et prendre l'économie en avant. Il faut jamais penser que l'intelligence artificielle c'est moins d'emplois, c'est الناس كل ما عادش باش تخدموا الماكينه باش تخدموا حاجه. Il faut utiliser l'outil dans le contexte نتاع l'économie اللي انت فيها. Donc il y a des solutions. نجم نقول لك 10 معناها décidées pour le moment, mais il y en a des milliers de problèmes à résoudre avec l'intelligence. Une ou deux idées, vraiment une ou deux. Par exemple, une idée c'est une partie de تاع لي فلوت اللي موجودين في العالم الكل كسوا اوبر ولا ليفت ولا سي زي معناها لوبتيميزاسيون دو باركور نتاع لي باث كيفاش باش تمشي من ا بي كومون لو فير. C'est de l'intelligence artificielle. نجم تستعملها معناها في نجم تلقاها هي تو موجوده حتى dans des applications. فما الفلوت نتاع الكيران نتاع الدوله مثلا نتاع التنويات نتاع التونسيه نتاع اللي تحب عليه فما السبلاي تشين معناها un des premiers problèmes qui a été approché par l'intelligence artificielle. معناها عندك tellement de variables, tellement de choses qui sont en mouvement
que باش واحد يجي معناها un humain ينجم يحلها de façon optimisée très difficile. Donc supply chain واحدة من الحاجات. Pour la flotte on peut optimiser مش معناتها باش ياخذ des raccourcis بالعكس mais on peut نعرفوا أنه هو الطريق الباهي صحيح en fonction de تطور البلاد و les agglomérations والعباد وين ساكنة. سكي بيان avec اللي ساعات ما تفهمش علاش هذيك أحسن خاطر سي des algorithmes à plusieurs variables دخل حاجة معناها le résultat ça parfois n'est pas explainable. حسب رايك اليوم عندنا بلوزيور اكتور سمعناهم اغلبهم سي تريست بون الكلمه كبيره مي اغلبهم طوميو هو حاجه باهيه اون لا بور سا اوسي مي اغلبهم يصدروا معناتها في السافوار نتاعهم يخدموا دونك شوف لي غران جروب عين ويقول لك ما نخدمش برشا انا في بلادي في تونس معناتها يخدموا حتى في كينيا انستاديب حل في كينيا هيك دي بيرو معناتها حل في لاغوس معناتها في نيجيريا دونك اليوم حسب رايك لو بروميير غرو كو دو بوس ديفري فينير من الدوله باغ اكزومبل الدوله تختار 3 4 غران بروجي في الادارات نتاعها بازي سور لانتيليجنس ارتيفيسيال. Voilà, l'administration a beaucoup d'applications. A beaucoup d'applications de l'intelligence artificielle, que ce soit pour optimiser les ressources, que ce soit pour beaucoup de choses, beaucoup de problèmes. كان دخلوا حتى في الفلاحة، في الفلاحة comment choisir le meilleur terrain pour la meilleure culture. فما حاجات أنا قلت لك the sky is the limit كما يقولوا il n'y a pas de limite. Donc l'administration bien sûr l'administration تنجم تبدا غاديك mais ça ne change rien في انه هو سي ان اوتي كي بويتر يوتيليزي بارتو ما نقولوش نستناو احنا في الدوله معناها فما دي كومباني كيما اللي هما البريفي البنوك تصور معناها فما منهم تكون سا va faire beaucoup de changements donc bien sûr donc احنا في بارتو في امريكا مثلا le système de crédit est basé sur un modèle de معناها تاع ماشين ليرنينغ باش يعرفوا انت اسكو الكريدي هذا باش تخلصوا ولا لا ويعرفوك باش تخلصوا ولا لا بازي على الدوني اللي عندهم في البروفيل تاع الناس اللي كيفك انت باغ اكزومبل دونك c'est une petite application, mais elle est là depuis 15 ans. Donc l'outil, il est là, il est à utiliser, c'est tout. كان بسط كلامك دو مانيير هكا بروفوكاسيون بوزيتيف معناتها سي سي بلان التكنولوجيا موجوده هنا يا باش نستعملوها يا دو توت مانيير غيرنا يستعمل فيها وقاعد يقدم بها. كيما هي فما دوتر تكنولوجي يا ما نستعملوها بالكدا ونستعملوها بور نوتر معناها بروفي ولا نقعدوا معناها نحكيوا عليها من بعيد لبعيد و دوتر جون فون بروفيتي. Merci beaucoup. يعطيك صحة سي سامي برمضان. بعد de façon on aura des lives احنا بعد من les panels وكل vous allez vous exprimer انت وعديد من ضيوفنا اليوم à l'occasion de ce forum ان شاء الله ما يكون juste un forum ولا un événement mais plus حاجة باش نخرجوا بها avec du concret. شكرا لك سي سامي برمضان فيس بريزيدون eBay